Thanksgiving service of God's Tabernacle Restoration Ministry, the GO, Pastor Clement O.P. Apina, and the church members really dey happy because, according to them, God do well for them as all of them dey alive from January to December. The people of God's Tabernacle Restoration Ministry carry their family and loved ones come thank God. Everybody with wetin dem get come appreciate God with am. The GO wey be Pastor Clement talk say by the grace of God, dem go get their own new church building next year. I wan hear from you. Tell me wetin you think, abi wetin be your prayer from today to next year, from this time to next year. Wetin be your prayer for the church? Wetin be your prayer for our daddy? Wetin be your prayer? Wetin you think? How you dey feel? How you just tell me how you dey do you, how you dey do you. Ah, my belle na sugar sugar na e dey. My prayer for my daddy be say, as God wetin God give so, make e dey with am till the last day wey God come. This blessing wey God give am, e no go depart from am. And the good thing wey I wish for my mama and my father in the Lord, may God increase them. And this church, e no go dey like this coming year. E go full, this church go full inside, full go reach outside, and we go get our new building, different different things e go happen for the church. Na be wetin I wish for the church. So if you believe on today, that today is the day that the Lord has opened the gates of heaven for you, and the gates of your palace is open. Let me see you running down to the altar side. Even guest minister dey there, wey be Pastor Franklin A. Owan, wey preach about I arrived in my palace. He come still decree say next year you must arrive for your palace. He still give some word of declaration. I speak that it's a new beginning, and God is taking every one of you to a new level of life. Amen. Where His name and His name alone will be glorified in our lives. Amen. God bless you as you keep serving God and be faithful to Him in Jesus' name. Many things na im the people take thank God. Dem dance, sing and entertain their guests and people wey dem invite with things like wrestling, children dance, women dance, and all na to the glory of God. Wafi TV don come again. Na we dey here. Na we be the ogbonge people wey dey here. Now, I wan tell you wetin dey sup for inside the church now. No be small dance dey happen see so. Come see people, dem dey dance, dey dance, dey shake body. Una know as Ijaw people dey do now. The waist everywhere dey dance. The way people take dey thank God, no be small thing God do for them o. Dem dey dance. This group go come, e go do im own. This one go come, e go do im own. Even who dey wrestle dey there. People wey dey do wrestling, dem still dey there. So I hope you too, you dey do something today o. If na dance you know how to dance, go dance o. Because wetin dey happen for the church now, no be small thing o. And we dey here for you. Wafi TV dey here for you. The GO, Pastor Clement, still tell people make dem continue to serve God. Reporting from Wafi TV, Precious Kaliko.